Bayapsang norok forester tei forest guard post ni amjongmungni bagui koborok subject no select khailaka. Koborok subject select khailaimanini bisingo baksa basakani simi no koborok porijakya tei baksa kaiba koborok porijak no kaham kai kokma rok no ekwa koborok grammar no buji subya aboni bagui kisisik uanama o klai laijak hingkai bayapsang ta uanadi norokni bagui ang kokborok class tubui faikha ani channel ni bisingtwi chwng twrwk koklam khlainai hingkai ani koklam bisingtwi norokno ang busuk bujogui man nainai saitoknai norogo ano logri tongdi subaui tongdi norokni bagui ang tubui faikha kokborok 100 MCQ series aro belai no nangkukmani MCQ rok no chwng nailainai 100 MCQ series ni bisingo chwng tini chenglainai koklam 1 koklam 1 no chwng 10 ta MCQ nailainai hingkai phaidi chini MCQ o tamtamo tong chwng nainani chenglaisinai tini chwng kuchu klai ni bisingo no porilaio twrwk chwng kutugo hablainai hingkai ani oro o ang bangla script bai bo tei roman script bai bo rika norok je porithokmani bai poriui mano aboni bagui ang kainui no norokni bagui tubui faikha puila no chini swngmungo tongo ebeng ni kokmang phil tamo ebeng ni oro kokmang wngkha oro kokmang phil swngnai do oro type khaitani mistake wngkha ebeng ni kokmang phil tamo oro option o tongo kokoi kosong bara sakani thaisa phanarya bobo wngnai hingkai chwng kebeng no buji nailainai kebeng bobono hin kuno kaisa manui ba chwng kuno kaisa nok phono wngkha hingkai kebeng biango hin kebeng wngkha yango kebeng hingkai kebeng ni kokmang phil bini ulta ba opposite yang wngnai bini yang hingkai yang kebeng hingkai yango tamo wngnai kolok yang khai kolok hinui mano yang khai tamo kebeng no chwng tamo bara bo hino hingkai kolok no tamo hin chwng kolok no yang kebeng hingkai yang kosong yang bara hingkai yang kolok kolok ni kokmang phil wngnai bara wngui mano hingkai oro kebeng kebeng mane bara hingkai moto bara tongna kokya bini kok ultaya hingkai kokoi to wngya no kokoi mane otui hingkai kebeng ni kokoi wngui maya suja ni hingkaisa kokoi wngnai hingkai oro tamo wngnai kosong simi se option tongso hingkai kosong rai kosong ba kolok no chwng kosong bo hino kebeng ni ulta wngkha kosong chwng tei kaisa mankha oro tamo puma no khorang manju khakhe khorang manju tamna hin khorang manju chungje no bangla bai khai tam hin sondi bisesmani hingkai kokborok bai khe bono tam hin khorang manju hino khorang manju ni kwbangma dal raida tongo raida ni bisingo oro kaisa naibi puma no khorang manju khakhe tamo wngnai option A o tongo pu plus ma pu plus ma option B o tongo tamo pun plus ma C o tongo pun plus buma D o tongo sakani thaisa phanarya bobo wngnai omoni answer wngkha pun plus puma pun ni buma no chwng tam hin puma hino hingkai abo khorang abo kainui kokthai ni khorang gwdalui thang hingkai puma hingkai tei kaisa chwng nailainai tei kaisa o tongo oro naibi swngmung tei kaisa o bwsak ni kokmang wngkha kokmang bini meaning bwsak ni kokmang wngkha oro omo ekar kai nai do kokborok o tamo tong bwkar simsik ekar kai hingkai no oro ani type khainani ani osubida ni bagui abo hai kaka hingkai norok bujiui nadi bwsak ni kokmang bwsak no tamo chwng tam hin.
मान bini kok mang oro khai nai di option A o tongo mang B o tongo mangkhong C o tongo sak D o tongo sakani jotono oro tamungnai bwsakno chwng mang bo hino mangkhong bo hinlaio tei sak bo hino hingkhai tamungnai bini option sakani jotono omo wngkha bini answer tei kaisa swngmung chihnoro ma chwng kok borogo saritai thaibuchwk borok watui no mo ukar swngwi tongnaidung wngkha norok rwmano nai di kok borogo saritai thaibuchwk saritai mane bowel ni je English o chwng salaimani abono kok borogo khai saritai hingkhai saritai thaibuchwk tong English o to A E I O U A E I O U omokai English o kai thaibo tong tei kok borok khai kaisa tongtong tei W o kaisa tong kaisa chwngnai 1 2 3 4 5 6 6 tongnai aro 6 option bobo C option C wngkha bini answer tei kaisa chini swngmung haswgo kokthai no khorang manjuk kha khorang manjuk kaisa chwng nalinai khorang manjuk naidi haswgo kokthai no oro tamo o je haswgo hinui jomoni kokthai no khorang manjuk khagdi option A o tongo ha plus swgo B o tongo haswk plus o C o tongo haswk plus go haswgo D o khai sakani khaisa tongo hingkhai naidi khorang manjuk khlaimani kwbangma raida thaijaknai kha naikha chwng mung kokthai bai mung kokthai kwthaui khorangmani omokhai naidi puilani kokthaini paithago ko tongkhe ulni kokthaio o khorang tongkhangkhai ko bai o godal kha hingkhai tamungnai go wngthango oro watui no abo hai bo tongnai di ko haswk hingkhai ko last o bini tamo ko tongo abo ulni kokthaio ulni kokthai ni bai kwthaui thang hingkhai tamo go ongo ko plus o hingkhai go hingkhai ko haswkgo oro o option B wngkha bini answer mo tongui maya haswk plus go se mo bo option A bo wngya ha plus swgo romti o bai o hingkhai bo abo hai rong tong wngkha mokhai ko bai o godal kha hingkhai go haswkgo wngkhai tei kaisa chini swngmung kotor o kokthaini wasa khakdi oro wasa paikha kotor o kokthaini wasa khakdi wasa mane tamo chwng English bai khai prefix prefix tamo wasa tamo kok chwlui ni bwskango achukgui kwtal kokthai swnamnai pungmung eba kokthai rok no wasa hino kok chwlui ni bwskango achukgui kwtal kokthai swnamnai haikhai kwtal kokthai swnamthani chubanai pungmung eba kokthai rok no wasa hino wngkha oro naidi kok chwlui bo tong kotor ni bisingo kok chwlui khak hingkhai bo wngnai tor obo tor no chwng
torni bwskango mwkhasuk kokthai thepawibo kokthai swnamano bini ungkulugo thepawibo kokthai swnamwi mano borok wngkha kokswlwi hwnkhe oro tor bo tong moika tor torni bwskango tamo tong ko achukjak hwnkhe no ko plus tor kotor wngkha bini answer wngkha a omorok b tongwi maya koto plus ro wngya koto plus r erbore c o naidi ko plus to plus ro omo hwnkhe pungmung khakmung chwng thangkha oro wasa khakmani khlainaiya hwnkhe omo tongmaya no sakani thaisa phonaiya abo tei boron tong abo maya bini answer tongo tei kaisa chini swngmung oro belai no interesting bo naidi tok masa birui thango oro masa wngkha buji masa kokthai wngkha swngta tok masa birui thango oro masa wngkha buji masa kokthai abo tamo wngkha abo tamo klai hinui swngmani khlaikha a wokhai mung goron b wokhai khlai goron c wokhai goroni goron d wo sakani thaisa phunaiya hwnkhe naide oro mung goron hwnkhe tamo kuno kaisa manui ni bumungni ba kuno kaisa manui no bini goron phunukmani bini bangma bangya torma torya lokma lokya abo hairok no phunukmani bono hino mung goron erpore b number wngkha khlai goron kuno kaisa samung tangmani bo haikhe samung tang o tangmani no sanai kokthai ba bujoknai kothai no khlai goron goroni goron goron no kaisa goron phunuknai kokthai rok no hino goroni goron hwnkhe oro tangmani masa tamo bo goron no khopjak abo naidi oro tok masa rokbo chung bono himba jekono manui no chung bangma bangya phunukfru chung masa mangnui maktham matui kaila kaijaba hwnkhe oro to tamno tok kaisa manui ni bumung hwnkhe mung wngkha hwnkhe bini bangma bangya no saka masa goron hwnkhe mung goron hwnkhe bini answer wngkha a mung goron khlai goron tongwui maya tamoni hwnkhe oro kuno samung tangmani no bujukmani kwrwi oro bir simi se samung tango phiaba oro birmani pore o birmani kokno oro saya swngjakya oro masa no swngo aboni bagui no omo wngkha mung goron goroni goron tongwui wngya no tabukni swngmung khai achu dulao bo tanghalok oro achu dulao o achu hinui tikjak omo bo tanghalok klai a o tongo tangphang tanghalok b o tongo tangyakchu tanghalok c o tongo tangmung tanghalok d o tongo sakani thaisa phonai omo bo tanghalogo khopjak hwnkhe oro option a tangphang tanghalok gotike oro tangphang tanghalok khlaikha naide oro achu mane khoroksa borok hwnkhe oro achu tamo dula no wanai wabo bolte tamo khlainai samung tangnai oro samung tangnai hwnkhe achu aboni bagui oro o je dula no wanai sabo achu hwnkhe oro achu tamo wngchnai tangphang tanghalok bo kaisa samung tangnai aboni bagui hwnkhe oro tangyakchu tongwui maya tangyakchu bwdai wngmaya hwnkhe naidi tangyakchu tanghalok tamo hingye tangyakchu hwnkhe kuno khoroksa borok bai tangphang bai mungsaswk tangui rijaknai no hino tangyakchu tei kaisa swngmung kaham no wasa khakhe kaisa wasa chwng nailinai kaham no wasa khakhe swngkhe saka wasa bwdai khaknai wasa khakfru chwng phelma khainai kokchwlwi no oro kokchwlwi tamo ham ni bwskango tamo tong ka last oro ham wngkha tamo kokchwlwi hwnkhe
oro ka mo hai to tongmadi option A tongo kaha plus mo kaha plus m kono ka B tongo ka plus ha plus mo ba ka plus ha plus m C tongo ko plus ham ko tong mo hai kero এরপরে দিব খাই sakani kaisa ponaya hingkai oboni mote hingkai chwng tangkolai oro option D no sakani kaisa ponaya wngna klai phiya aptuya oroni bini answer wngkha option C beti khaina di jefuru kono kaisa kokthai ni wasa khakha hingke o wasao bawel haikabo chwng akar risikar abo hairok tongkhangkhe ruskar rok tongkhangkhe aborok kwmawi thango khakfru jefuru wasa khakfru hingke oro tongmai iko oro muk kwrwikha akar kwrwikha ko plus ham kaham malphai jaikaisa chini swngmung naidi hingora bahai motom jib jib oro motom jib jib wngkha o motom jib jib tamo bo kokthai klai abo haikhe hingora bahai motom jib jib oro option A o tongo mung goron B o tongo khlai goron oro C o tongo goron ni goron D o tongo sakani thaisa phanaya hingke oro bobo wngnai motom jib jib bobo tamo wngna klai jat oro naidi motom jib jib roman bai wngkha momo motom jib jib oro motom jib jib tamo no motom jib jib wngkha bahai oro bahai hingke omo tamoni bahai hingrani bahai hingrani bahai motom jib jib hingke oro motom jib jib tamo no bahai no oro bahai hingkai tamo bahai wngkha hu kaisa manui ni bahai manui no oro bahai wngkha goron hingkai goron no o bahai no bo bahai to munam bo wngmano motom bo wngmano hek hek bo wngui mano abo hai hingke oro khai tamo saka motom jib jib o bahai no sai khwnarkha motom jib jib hinui gobo tamo wngui man o motom bahai to goron hingkai goron no tewaisa bini bo bahai phunukgwi rwkha manui no omo option C goron ni goron oro mung goron tongmaya tamoni hingkai hingora kaisa manui bumung oro bahai hingkaisa mung goron wngnai khlai goron tongmaya khlai goron kono kaisa samung tangmani bujukmani kwskwrwi tarmane no khlai goron tongya no oro mung goron hingkai o bahai jodi bahai hingkai simsa oro mung goron oi mano kaisa manui ni bangma bangya naithokma naithokya iko abo hairok no nungmano hingke oro khai bahai o hingrani bahai no phunukha hingkai omo se mung goron hingke motom jib jib goron no tewaisa goron bini goron phunukmano aboni no goron ni goron aboni bago oro motom jib jib tamo wngkha goron ni goron option C wngkha bini answer hingkai omo wngkhai omo swngmung wngkha norok ni bagwi norok comment khaisa di oro bising ni kokmang fil wngkha kokmang fil mane kok ulta haikabo opposite meaning bisingni o bising je kokthai ni kokmang fil tamo wngnai norok comment khaisa di option A o tongo nongkhor B o tongo phatar C o tongo nukjak D o khai sakani thaisa ponaya tamo wngui man hingke hambai tini bagwi aswkno nogo ani o video ni phiusu khel wngkha hingkai masu basu wngkha hingkhe norok share tei subscribe khai di।